Andlegi parturinn af Taekwondo rosalega stór og ef þú ert ekki alveg 100% á staðnum að geti það bara kostaði leikinn. Breska landsliðið mæri sterklega með því að drekka mjölk eftir æfingar vegna þess að hjálpar með endurbyggingu líkamans. Þrautseigja skiptir meira máli að vera góður íþróttamaður heldur en náttúrulegir hæfileikar. Mjólkin gefur styrk.